Tá dhéanamh ag líon nó is líon drú. Ugu crossed cad atá líon ag gym. What is he doing? But this is just a slightly different way of asking it. Cad atá dhéanamh, what is being done by líon. Cad atá dhéanamh ag líon, tá líon ag léamh. Cad atá dhéanamh ag líon, tá líon ag ithe uachtaráte. And if you see ag ithe, it comes from ich, the verb to eat. Cad atá dhéanamh ag líon, tá líon ag canning. Cad atá dhéanamh ag líon, tá líon ag cócar. Cad atá dhéanamh ag líon, tá líon ag paintball. Cad atá dhéanamh ag líon,